Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Saleuem seujahteura keu aneuk bansa nyang na bansigom donya. Jadi, nibak keuseumpatan, nibak uroe nyang beubahgia nyoe, lôn neuk peusampoe bacut sebagaimana lôn deungoe, baik na nyang tanyong bak lôn tuan teuntang Banser, teuntang keuhadiran Banser di Aceh. Meunyoe takalon perbincangan-perbincangan bak keudè kupi, uroe nyoe ka leubeh yö keu Banser ngon wabah corona di Aceh. Deungon keuhadiran Banser di Aceh membuat rakyat Aceh keutakutan. Yö that-that keu Banser. Hana yö corona, meunyoe takalon perbincangan bak keudè kupi uroe nyoe hana yö. Hana yö corona, adak maté pitang. Tapi keu Banser nyan yö that-that, peue sabab? Mungkin keuh bisa merusakkan generasi, wallahu a'lam, cit lôn hana gèt lôn peuphom cit atra nyan. Nyan meunan. Hana ék lôn peuphom seudalom-dalom jih. Tapi uroe nyoe keutakutan nyang luar biasa dalam kalangan masyarakat uroe nyoe ateueh keuhadiran Banser di Aceh, Ansor nyan. Jadi menjadi sesuatu yang menakutkan. Dalam hal nyoe, meunyoe tapeugah keunyamanan masyarakat ka hana nyaman lé, ka teuôt-teuôt ngon yö keutakutan. Takot teulibat aneuk keunan, takot pokok jih meunan-meunan keulah tadeungoe. Jadi trok na nyang kheun bak lôn lagèe baroe, peue na reuncana nak tamong Banser. Ilôn teukeujot lôn. Ya, jadi bi péng ipeugah. Ya, tamong keunan ni gaji lah. Lôn peugah cok péng pupo lôn ijo deh lôn peugah, na payah péng jeuet deuk lôn peugah. Ya, meunan jeuet. Jeuet lôn jak-jak u blang mantong, lôn jak u glé-glé mantong. Ya, na péng bi Banser nyan pih jeuet mantong. Ya, meunan lôn jaweueb ilôn. Pokok jih le pertanyaan-pertanyaan laén baik dari melalui FB, meunan cit melalui WA dari rakan-rakan yang bertanyakan tentang kehadiran Banser nyan. Pokok jih dari pertanyaan dari rakan-rakan mandum nyan ketakutan, seolah-olah kejadian kehadiran Banser nyan bukon saboh peunyakét, saboh wabah nyang leubeh rayeuk daripada corona meunyoe u Aceh. Nyang meunan geufaham masyarakat uroe nyoe. Jadi keunyamanan masyarakat ka hana lé, meunyoe tapeugah haba gata. Nyang meunurot lôn simak-simak meunan keulah. Jadi uroe nyoe nyang ék peutupat atra nyan, nyang ék peugadôh atra nyan di Aceh, hai tapeugah di Aceh aturan, Aceh na aturan, na peue kheun kanun Aceh. Jadi mungkin jeuet meucegah cit ka meunan. Nyan cara pertama. Meunyoe cara kedua, uroe nyoe generasi muda Aceh mahasiswa lah nyang peutupat masalah nyan, nyang bi peunawa keu peue kheun ubat keu rakyat uroe nyoe nakeuh mahasiswa-mahasiswa generasi muda Aceh. Meunyoe laén mungkin han ék, han ék. Nyan meunan han ék lawan. Meunyoe pulang ureueng tuha hana cerita lawan, ti hana cerita lé meunyoe lawan atra nyan Banser nyan, si hana cerita uroe nyoe. Nyang ék nyang keu generasi muda, nyang ék use Banser nyan dari Aceh. Nyan meunurot dari pandangan lôn, karena na nyang tanyong kiban cara, kiban solusi jih terhadap Banser nyan. Nyang keu nyan berarti jawaban lôn keu rakan nyang na tanyong bak lôn lewat, teumasok ngon inbox, na padé-padé droe, berarti nyan solusi lôn keu generasi muda uroe nyoe. Berarti dari Langkat sampai u Sabang keudeh. Hai, haba gasa jih meunan lah, generasi muda Aceh lah yang bersatu untuk peugadôh Banser di Aceh. Ya, meunan untuk membubarkan Banser di Aceh. Nyang keu generasi muda lah nyang ék. Meunyoe tapeugah tamong ureueng tuha teuk ka meuadu domba, seolah-olah membenci antara ulama nyoe, ulama jih ka hana cocok. Karena nyan, karena na keterlibatan ulama cit kadang-kadang tokoh-tokoh Aceh. Jadi jeuet salah saboh filem hana gèt teujadi meunyoe seandai jih kon generasi muda. Seudangkan nyan meunurot nyoe ka jeuet saboh keutakutan dalam kalangan masyarakat deungon kehadiran Banser di Aceh. Nyoe lôn berbicara nyoe di luar konteks politik nyoe, nyoe kon politik lôn peugah nyoe. Tapi peunyakét nyang teujadi di Aceh uroe nyoe keutakutan. Jadi meunyoe keutakutan nyoe sang leubeh daripada peunyakét meunyoe keutakutan. Hai keunyamanan hana lagèe haba nyan. hai geuduek geudong hana nyaman kan geuh. Mungkin nyan kan saboh peunyakét leubeh rayeuk, sampai na bahasa daripada rakan cit bak duduek keudè kupi, jikheun di rakan nyan, uroe nyoe ka hana yo corona lé, tapi yo that keu nyoe berarti. Nyan meunan. Kiban muphom makna banseur nyan, wallahu a'lam, lôn hana muphom. Jadi lôn hana peureulèe lôn peugah leubeh jiôh. Tapi nyoe nyang lôn peugah realita nyang teujadi dalam kalangan masyarakat. Nyan meunan. Jadi hana lôn panyang mukadimah, lôn peugah haba nyoe nyang singkat mantong. Peue kheun, semoga jadi bahan renungan, bahan pertimbangan bak nibak pemimpin-pemimpin meunan cit bak generasi muda Aceh sebagai penerus bangsa untuk mencari solusi jalan keluar daripada peue kheueh nyang ka geuyue di masyarakat uroe nyoe, di gampông-gampông, di peulosok-peulosok, deungon kehadiran banseur di Aceh uroe nyoe. Karena nyang memang takalon jinoe cukup viral ka, seolah-olah banseur nyan meunyoe deuh di Aceh uroe nyoe ka lagèe kibar. Deuh uroe nyoe meunyoe uroe peugah ka kibar. Pokok jih ngeri that lah, meunan lah bahasa-bahasa daripada bak keudè kupi lôn deungoe. Ngeri that laju. Nyang bayeue that-that. Nyan meunan. Jadi, 'oh nan keuh mantong, hana lôn panyang, takot salah narit lôn eunteuk. Lôn akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.